Кізіні істі чӱреенің оңдай-хылиинаң хакас итіп аларға фольклор, ойыннар уғаа чахсы хабасчалар. Ол тоғысты кічігдең пастирға кирек, теен этнограф, тархын наукаларының кандидаты Юлия Кустова ӱгредігліг чыылығ тузында. Мында кӧп сабазын городтағы олған садтарының тоғынҷылары араласханнар. Оларға школа чӧргелек оолах-хызыҷахтарнаң кӱн тооза теелізерге килісче нооза. Юлия Георгиевна хакас чонның ӧӧн ойыны хазыхтаңар, аның чазыт оңдайларынаңар чоох апарған. Хазыхтың тӧрт сари пасха-пасха пӱдістіг, ойынға уғаа килістіре. Хакас чон пу кирекке ӧӧнінде хой сӧӧгін пызырып алып тузаланҷаң. Піс кічігде ідӧк ойнаҷаңмыс. Хазыхтарнаң ойнаабыс. Анаң минің ууҷам, мин вообще Пии районнаң, Чаптых аалдаң. Минің ууҷам Чаптыкова Варвара хайди пісті кічігдең сығара ӱгреткен ойнирға. Чайғызын хайдағ отты, кӧк отты одырып алҷаңмыс и ойнаҷаңмыс прай пу хазыхтарнаң. Прай пілҷеңміс хайди ойнирға. Хазых ойын пу тусха пурунғыдаң читкен, аны археология істезіглері тузында учёныйлар кӧргеннерде уғаа кӧп тапчаңнар. Пастап ол сӧӧктерге хайығ тың на салылбаан, че соонаң хазых пала чыылған на орында учурапчатханын сизікке алғаннар. Ол пай хоныхты таныхтаҷаң. Паза тігі чирде утып алза, ах чарыхха айлан килерге чарир саналҷаң. Олғаннарға ӱгредігі хазыхтарны талир оңдай пирілҷең, сыйлирға чарадылбаҷаң, хайди даа утып аларға кирек полған. Паза ӧӧн хазыхты утыр салза, мал турбас, чурттаң часхы парыбысча тіп киртінҷеңнер. Хазыхтың кӱзі хозылар ӱчӱн иркін алтына салҷаң кибір полған. Ӱгредігліг чыылығ араласчылары кӧп наа ниме піліп алғаннар. Палаларның хайдағ ойыннары, хайдағ части тела пу аңнардаң олар чығҷаңнар, хайдағ ойыннар ойнаҷаңнар, хайди ойнаҷаңнар, паза пу хайдағ ойыннар оларны улуғлар ойнатпаҷаңнар. Хазых ойыны чуртасха нандыра айлан сыхты. Олған садтарында, школаларда оолах-хызыҷахтар аны хынып ойнапчалар. Пу лекция соонаң ол ойынға хайығ улам тыып парыбызар, анда уғаа тирең сағыс салыл парған.